Buenas noches, bienvenidos a su segmento Para que esté claro con Brita Félix. Estaremos hablando de un tema sumamente interesante y común. Dormir bien es un factor importante para la salud y la calidad de vida. Es durante el sueño que los músculos se relajan, se liberan hormonas y se fortalece la memoria. Pero ¿qué pasa cuando interviene casos como el ronquido? Hay causas diversas. Por ejemplo, están las personas que roncan cuando duermen boca arriba después de beber alcohol o usar medicamentos. Otras causas son los que roncan por cambios anatómicos como amigdalias grandes y paladar estrecho, o por factores como la obesidad, el tabaquismo, el embarazo y antecedentes de enfermedades alérgicas. Se estima que aproximadamente la mitad de la población adulta del mundo ronca y 1 de cada 10 niños también lo hace. Sin embargo, aunque parecería que roncar es algo normal, no lo es, afirman expertos. Es común que una persona descubra que ronca a través de otras personas que generalmente son familiares o alguien con quien comparte el mismo espacio. A menudo esta compañía se siente incómoda, algunas buscan tratamiento y en algunos casos extremos incluso llevan a la separación de la pareja. La salud física, mental y social de quienes roncan también puede verse muy afectada. Por otro lado, los efectos de una mala noche de sueño pueden aparecer al día siguiente, comprometiendo la memoria, la concentración, el razonamiento y la coordinación motora. Hasta aquí mi participación con ustedes. Esto fue Para que esté claro con Brita Félix. Les invitamos a ampliar sobre este tema y otros en el portal web bajotecho.digital y continuar disfrutando de la noche al día. Muy buenas noches.